Penyebab ureuëng selalu di dalam kesalahan karena na saboh pandangan lam pikiran. Ureuëng nyang beriman geuyakin, arti jih di saat manusia nyoe bersalah dan berdosa, hana meusti lazim na siksaan, karena na cara bisa dimaafkan. Jadi, mengharap kemaafan dari Allah karena na harapan nyan, maka gampang terjerumus. Ha, ka hana peue, Allah Maha Pengampun. Keu na cara bisa taubat. Tetapi dudoe menggiring terus-menerus dalam kesalahan karena na harapan jih. Ha, harapan, mengharap na kemungkinan Allah neupeumeu'ah. Ha, nyan penyebab menjadi sepele. Ha. Nyan penyakit, penyakit nyang keupeuet. Jadi, peuet boh nyan, "Fahadhihi asbabun arba'atun mujibatun lil israr 'ala zambi ma'a baqa'i aslil iman." Maka ini sebab yang empat yang mewajibkan bagi israr di ateueh dosa beserta kekal asal iman. Iman tetap na lam dada, tetapi peuet boh peukara nyoe menjadi sebab ureuëng tidak mau cabut diri dari perilaku berdosa. Ha, dari peuet boh nyan, mulai pertama. Pertama, karena bukon siksaan nyan mantong lama, jauh di akhirat, hana langsung terjadi. Ha, nyan sebab pertama. Yang kedua, dalam dosa na kelazatan yang instan, yang langsung dirasakan, sementara siksaan jih hana langsung. Nyan penyebab yang kedua. Penyebab yang keulhèe, yaitu panjang angan-angan. Geuyakin geuhnyan untuk bertobat. Rencana bertobat, rencana membayar segala dosa-dosa, tetapi tertunda karena melihat di depan masih ada peluang. Dan selalu di depan, di depan, di depan, panjang angan-angan. Sehingga tetap hana keluar, karena na uroe laén, na watèe laén. Ha, nyang keupeuet ata saat nyoe tapeugah. Karena hana otomatis, hana otomatis mantong na jalan keluar, yaitu dengan kemaafan, mengharap maaf dari Allah. Ha,